kartulipudru. Ma söön kartulipudru. Kartulipudru. Ma söön kartulipudru. Hei, Olli on siin. Ja Rasmus ka. Ja viimasel ajal ma arvan, et on olnud päris piisavalt Volvo contenti, nii et teeme väikse pausi sellest. Ja täna hakkame vahetama siis E39 esitule klaase. Nii et klaaser, jah. Nii et püsi liinil, äkki õpid midagi, suurema tõenäosusega õpime meie midagi. Not sponsored. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Oota, need on nüüd... Oota, ma disaidan, ma pole ammu Bemmiga sõitnud. See on facelifti tuled ju. Need on tuled. Jaa, need on facelifti tuled ju. Ei vä? Facelifti tuled, need on Rasmuse õe Elspeti esituled. Siia kohta saab panna... Tegelikult on need tema auto esituled, aga okei. Ja see on lihtsalt semantics, vaata. Ei, mõõde ongi selline. No teine veel juurde. Ma juba ei viitsi. Siia juurde pisike reminder ka, et üldjuhul ma rikun enda autosid, ma ei tee mingisugust äri nendega, sest et ma ei oska, aga siin põhimõtteliselt Rasmuse õde, ta on siin kanal ka olnud, me käisime Lätis koos ja X5 kässarit tegime, siis ta kükitas siin. Tema tuled, tema auto tuled ja nüüd proovime korda teha. Nii et sorry, Elspet, et sul mingi 600 eurine arve on, et sa uued tuled ostma pidid. Lõhkusin ära. Lõhkusid ära juba või? Ma tean, kuidas klaasid eest ära saab. Ja klirr. Kus föön? Mis asi? Föön. Tremeliga viitsiga hakati jõbima. Proovime ühe ilma ja siis proovime teise. See on hea küsimus, kus see föön. Ja tremeli ja aksessuaarid ma leidsin. Ei, kuskil ikka peab olema. See näeb föön niimoodi jälle küll. Kilbi all. Sobib. Professionaalid. Hakkame tööd tegema ja siis vaatame videoid pool tundi. Aga kui ei tee, siis ei õpi. Lumine. Meil oli siin mingisugune jõle lumetorm ja ütlen ausalt, et võrreldes sellega, kui ma Tallinnas elasin linnamehe elu, siis jõle palju on torme maal, Iga teine päev on mingisugune huvitav torm. Küll on sügisel, küll on suvel, küll on talvel. Linnas nagu ei olnud nii palju neid. Või siis ma lihtsalt ei teadnud. Oh no! Selles mõttes, et siis nii ja siis nii ja siis jah. Plan of action. Või siit poolt. Soe. Võid mingi pool tundi hiljem kaadri panna sinna. One eternity later. Ei, point on lihtsalt selles, et meil on -10, meil on külm natuke. Murraks kõrvad ära või? See ei jää jalga mulle. Sest nagu nii on ju uuel klaasil enne kõrvad küljes. Meil on uued klaasid, meil on isegi 2 tükki. Rasmus ei ole ammused. Jaan. Kell on 11:30. Jah. Ma peaks magama poole tunni pärast. See ka mõni mure.
Ja ma vist proovin natukene praidust teha. Kuum on küll. This is bullshit. Aga ongi see, et me ei taha nagu seda raami ära lõhkuda. Et me eelistaks klaasi ära lõhkuda. Kas me lihtsalt lähme homme kuskile Lammarisse, ostame talle uued tuled, et näe, tegime ära. Meil on preeka tuled olemas, kui jäänud. Miks nii kõik asjad minu omad? Brotherly love. Või lihtsalt autojuppideks. Kuule, mul on üks sinu E39 uks ka kuskil. Plaan oli külge panna, kes lendas mootorõhku. Reaalselt, kui tunned, et liigu mitte kuskile nagu. Ei, tegelikult point on selles, et ma siin räägin küll, et mul on 3 BEM-i järjest turbodiislit mootorit taha teinud ja mis võib-olla on minu viga, aga võib-olla ei ole ka, siis Daisiga pigem on minu viga. Sest et ma lasin ta ühe korra piirajasse ja peale seda mul 2 või 3 korda vilkus õli tuli ja siis madalatel pööretel hakkas koputama. Nii et selle Rasmus ukse külgepanek ei ole kohe esmane prioriteet. Prioriteet on see, et tuleb osta mingisugune E39 TDS, sealt vahelt rapsida uus töötav moto välja, visata see Daisi vahele ja siis sõita 2 kuud ja siis uuesti kotti lasta. Aga see toimub kunagi väga kaugel tulevikus, sellepärast et selleks, et seda teha, on vaja raha. Ja nii mina kui Rasmus elame mõlemad Eestis, töötame ka Eestis, nii et raha meil ei ole. Või tegelikult natukene on, aga me kogume, et siin suve lõpus või sügisel teha midagi ekstra ägedat, mis saab juhtuda ainult siis, kui meil on raha. Nii et praegu tuleb natukene püksirihma pingutada ja siis TDS-i võtab ette 2025 aasta suvel. Või talvel 2024, kui igav on. Ma ei tea, vaatame na. Elu on seiklus. 6 minutit. Ta tegi ümbert ringi 6 minutit ja siis oli see piisavalt tehnud. Selle kuskilest ta teine on. Kõrgusel kull või? Kas see on minu? On jah. See on nagu nii. Classic 39. 6 minutit tuleb teha, jah? Nii kaua kui pehme. Nagu räägib näidis, kui me oleks voolavat vett siin. Kui oleks nagu tule ära pesta. Seda meil juba pilbastaks on. Mul on brake cleanerit ja... Brake ei sobi. Seekene. Midagi, kus on seebilaga juurde sees. Nüüd on klaasita nagu nii ära pesama või selle lähitule kuubi. Reflektorid ka üks uusi ei saa, nii et need tuleb ka vaadata, kas saab puhkumas või ei saa. The face of concentration. Ei. Kõik ütlesid mulle, et ära tee seda nagu. Miks? See ei ole meeldib tegevus. Ja, aga niimoodi saab mingi euri või 2 säästa. Äkki, ma ei tea. Ma oleks nüüd lihtsalt vardad ära vahetada uuesti ja kõik noh. Klaasid minu asi on. Korra vahetan neid vardaid juba läbi selle firmipesad ja ma võin teist korda veel teha. Ultra professional. Pool tundi. 3 päeva hiljem. Ei päriselt pool tundi. Pigem on see, et tükkide kätte saanud, et vaja nende vahetus. Kaega kuidas on? 4 minutit. No 4 minutit tegid. Tegin. Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Soe on küll. I do not like this.
võib-olla peaks ka ma kuumutama. Ma arvan, et ma kuumutan kogu. Ega sul igav ei ole? Ei. Sul on esimese astme peal muidu. Ma tean. Ma ei tea, äkki aitab paremini. Ja 61 toel on järgmised. Ja siis on 90-ndad. Ilus klaas. See on soe. Nagu ma saan aru, et plastik on nagu tulede mõttes parem, aga paindab kohe läbi. Slippery when hot. See on ehtne Eesti sammal. See on ehtne saksa liim. Äkki ei hakkagi tegema. Pava! Ja siin on minu nägu ka, et te mind ära ei unustaks vahepeal. When in doubt, vaata uut juppe. Work smart, not hard. Jale mõttekas on 10 minutit kuumutada seda, kui pool sellest ajast see püss pole isegi tule poole suunatud. On kuum! Seekord nagu for real. Nagu... Ta tuleb veits eemale mingi millimeetri võrra. Ja siis ta läheb tagasi. Nagu tuleb eemale ja siis ta tuleb tagasi. Jah. Kes seda liimi palju sa pani? Sakslased. Saaks nagu mingi nurgagi lahti või ma ei tea. Ma ei võita, kuidas see käima peaks. Ma millegipärast eeldasin, et sa oled seda varem teinud juba. Ei ole. Ma olen preekaid lammutanud, aga nendel ei ole liimi. Ei ole või? Preekas on näe siis tihend vahel. Küll nii ei pida minema. You are watching a master at work. Mul ei õrna aimu, kuidas see asi käima peaks tegelikult, nagu reaalselt. Ja nagu vähimalt väimu ka. Ma ei tea, mulle tundub, et mingisugune pisikene edenemine on. See, et ma ära lõhkusin või mis... Ei, nagu liigub rohkem. Ja sa said rohkem seda liimiselt kätte. Optimist nagu ma olen. Siin kuumutamise vahepeal, kui kaamera ei käinud. Rohkem ei ole, jah, et 2 on. Rasmus aastas, et siin on torks ja seal on torks. Et äkki on klaas nende külgas. Nendega siis kinni. Nendega ka lisaks liimile. Ja siis ma vaatasin uue klaasi pealt. Yes. Nii et paku puusalt, mis tork see on? 10. Ja siis muidugi 10.
On sul võtta? ei, muidugi on. Mul on Volvo. Kõrvaliste tagajalgade juures on sinine karp. Mis seal on? Temmis. Mis seal on? Torks. Nagu, see on lähemal lihtsalt. No, ainukas obstacle siin kuradi töökojas on sinu bänd. Siit saab kuradi hea kaadri. Soft close. Very hard close. Professional tools. Triumph. Võite, kas need on sama, kes tegid motika või? Professional tools. Ma loodan, et ma seda vana klaasi ära ei kriimusta nüüd. Tulevad nii ilusti lahti, nagu keegi oleks kuumanud. Look at me. I did work. I am very good mechanic. Need kruvid võib ära kaotada, on ju? Ei. Ma lugesin midagi huvitavat. Nii. 2002 juulist alates ülespoole on see butüülteip asendatud epoliimiga. Nii. Epoliimi sai sulata lahti. Aga ma ei tea, mis aasta tuled need on. Ja mismoodi siis 2002 ülespoole tulede klaasid vahetatakse? Koos tulega või? Jah. Aga nüüd sellest käisime Milbaumis PGT-t ostmas sellele 39-le. Ja siis vaatasin seina peal ja see suur plakat või tabel, eks, hella tuledega. Yeah. Reklaamposter, et kõik hella tuled, mida hella pakkus, eks. Yeah. Aga me olime paari kutiga koos seal ja siis naljaga ütlesin nagu, et kurat, et võib-olla peaks uued tuled hoopis võtma hella omad endale. Aga et need ilmselt maksavad sama palju, kui see auto kokku, need tuled kaks kokku maksavad ilmselt sama palju, kui see auto ise maksab, eks ju. Nii. Siis üliäge, ma ei tea, no ütleme proua, Tiiu, kes seal töötab letis, siis ta vaatab juhul surmsõistiselt otsa mulle. Ei, need maksavad ikka kõvasti rohkem kui see auto. Sa on nagu suvalises poes ka puid alla. See on see koht, kuhu ma panen nüüd kaamerasse pildi Rasmuse vanast bemmist või? Ei, seda ei ole. Ei, aga pilte ikka on. Ei ole. Ei, see auto on juba ammu lammeris, aga... Äge auto ja tahaks tagasi. Räigelt E38 best car nagu. 9. Ma ütlesin 9. See E38 lukki täpne. Ei, ma ütlesin E39. Sa ütlesid E38. Ma ütlesin E30. Sa ütlesid puhtalt 38. Ma ütlesin K9. No vaatame. Pane videosse ja kommenteerigu. See on E30 K9. 8. Agree to disagree. See katki pidi minema. Nagu jaa, okei, siin näeb liim, aga nagu... Et saaks lõbusam. Ei ole õnnelik selle üle. Et saaks põnevam. Kruvid, eks ju. Yeah. Miks ta nagu... Igalt poolt mujalt võttis ta pirnid ära. Oliver võttis ta tule sellest ära. Igalt poolt mujalt võttis pirnid ära, aga suunatule jättis külg. Klassik Bemmi vanad ei tea, et suunatuled eksisteerivad. Mul on väga raske ümber õppida nüüd selle Volvoga sõitma, et ma pean actually suunda ka näitama. Sõndar, kui see Ukraina praktikant oli. Sisepuhastus. Sest tolve ja toks. Sõndar, joo. Idi, Vasmieta, noh. See Red Bull hakkab sulle pähe veits. Et saaks lõbusam. Et saaks põnevam. Nii, mingi 10 minutit kuredi kuumutamist on ju veel. See on nii kuum, et seda ei kannata katsuda. Don't crack it. Miks mul on tunne, et tegu on mingite värdjate asjadega. Kõrst ongi see mingi pask teip või? Teip või sigane sepo, liim või asi. Sest me kuradi siitpoolt küll ei ole näha, et see liim üldse midagi teinud oleks. Nagu reaalselt see liim pole teist nägugi teinud. Nüüd oleks vaja siia mingisugune
70-aastast vana, kes võtab selle tihendi või selle kuradi tüki, mis sealt vahelt välja tuleb, keerutab natukene näppude vahel, nuusutab, paneb keela vastu ja siis ütleb täpselt, mis asi see on ja millal see toodetud on. On sul mõni selline võtta kuskilt või? Ei, aga hädasti läks tarvis. Ja ongi see, et see kuradi raam on ka nii korpus või mis iganes, on ka nii habras. Aga ei julge väga ja lammutada. Saaks nagu kuskilt mingi nurga lahti, siis annaks äkki natuke motti juurde vähemalt. Vähemasti torkskruvit saime lahti. Ega see ometi kuum ei ole? Täiesti see ei liigu ja mitte üheski rühmas. Kas sul olid mingid konksud kunagi kuskil? Mul olid mingid konksud kunagi kuskil, jah. 90 kraadi konks on või? Süükest või? Jah. Vaatan. Ajaa! Mul oli 3 konksu, aga üks on kadunud. Aga minu arust see oli täiesti sirgene, mul on sulle pakkuda süükene valik. See alumine tunduks. No nii, tund aega on sellega nokitsetud ja ikka veel on mitte midagi. Nii et hakkasime kahtlustama. Rasmus guugeldas põhimõtteliselt välja, et 2002 aasta juulist hakati tootma seda epoliimiga. Ja me näeme, et see on 02 toodetud. Ja mis me veel näeme, on see, et nool näitab 6 ja 7 vahele. Ta ei ole ei 6 peal, ta ei ole ei 7 peal. Nii et äkki veab ja ei olegi epoga. Aga samas äkki ei vea, äkki on ikka epoga. On küll see, et siis tuleb full commitment teha. Jah, me vaatasime, ma vaatasin, et 2001 hiljem on põhimõtteliselt see jama ja mida uuem, seda jamamaks ta läheb. Nii et nüüd full commitment, nagu Rasmus just ütles, ma ei tea, kas see kaamera peale jäi. Ja lähme Tremeliga kallale ja loodame, et saab asjana. Kui me mingi ime läbi sellega hakkama saame ja Elspet näeb seda kunagi, seda videot, siis ta lihtsalt müüb oma võimi maha. See on jällest. Miks ma teen seda? Et saaks lõbusam. Et saaks põnevam. Aga nüüd ongi see, et kust kohast oli palju. Õigest kohast ja piisalt. Siit õrnalt. Siit kuidagi, see on kõik ju üks see, ma ei tea, kuidas ma see teengi siit lihtsalt. Asi seegi alustuseks. Jah. Tahan midagi alusti öelda, aga siin lõhnab hambaarstiselt. Palju rõvedamalt minu arust. Kui sulust plastikust hambad ei ole. Mitte, et see ketos lõikaks, mul on 2 kohast läbi lõigatud ainult. Ei, 4 kohast. Sulatab nagu, see ei lõika. No asi seegi. Ja, mul on maksuvõimluse pealt, proovime uuesti. Lõika läbi siit. See on siis nagu nii... Need on nii õhukeseks vaata aetud siit, et küll lõikab läbi. Aku.
pool tuld saab ühe kettaga tehtud, siis äkki isegi joputane. Kui tugev see on? Vähemalt teise tulega me teame seda, et me ei hakka kuumutama ennem. Mul seletasid kohe, et ära hakka kuumutama, lõika lihtsalt remeliga. Aga noh, kes siis ikka kuulab, mida talle öeldakse? Maailmas on 3 sorti inimesi. On haid, kes õpivad teiste vigadest, koerad, kes õpivad enda vigadest ja siis on lambad, kes ei õpi. Mina olen see kuradi 3. variant. Sellisel juhul sa võid teist tuld hakata feenitama. Oo! Aba! Nüüd on eye protection ka olemas järgmise tule jaoks. Just tuli, jah? Jumalane. Mul tuli mõte. Nii. Ei, ma ei hakka välja mängima. Mõtlesin, ma panen selle uue klaasi lihtsalt praegu siia peale ja ongi valmis vaata. Me ei taha seda uut klaasi nagu hävitada. See on kinni siin veel liimiga. Aga see ei peagi ära tulema. Tuleb küll. Klaasi küljes. Press F-tu kuradi kahtlema. See on klaasi küljes. Ilus ilm on. Sul kipsunurga on või? Vaibanurga on. See sobib ka, see on sama asi. Siin on külm ju. Ma räägin. No lumi toiskab ukse alt sisse, muidugi see külm. Kas sul lõiketange on või? Mul on temmis. Kui mul on üldse mingid tange, siis need on lõiketangid. Mul tavalisi näpitsaid ei ole. Tere. Miau. Mitsu. Tuli siia poolegi sinu soe. Klaasimaaler, oi. Klaasimaaler või? Saa ära, kuradi öö on. No siis ei. Ma ei ära. Nagu miinusklaas. See kaugtuli peaks ju näitama midagi. Särab niimoodi seal. Tegelikult võiks küll jah, ta on ikkagi suht puhas. Ma ei viitsi kuradi volnud siia ajada ja kuradi käima võtta selleks, et telefoni laadida. Kuna see MagSafe vaata, ja sul sama, mis sul. Yeah. Nii, algus oli 11:30. Meil on 2:26 ja seis on sükene. Vana klaas ja uus klaas, mis ei ole küll kinni, aga ta on kohe ilmselgelt parem, sest et ta on uus, eks ju. Siit kohast pisik õppetund, kuna mulle meeldivad erinevad autod ja kindlasti tuleb mul tulevikus veel 39-id. Kui ma ostan 39 facelifti ja mul on klaasitudused, ei.
selles suhtes, et ma liiga palju pole käsi külge pannud ja mul on ka see on nagu, nii lõbus ju. mul on masendus peal. Kui sul on mingi vastapandamatu vajadus vahetada E39 facelifti klaase, siis osta lihtsalt uued tuled. Aga kui sa nagu ikka kohe üldse ei suuda vastu panna sellele, siis mis meie õppisime on see, et Dremeliga võimalikult lähedalt siit, nii lähedalt kui vähegi võimalik. Ja siis mingite näpitsetega lihtsalt koogiselt välja ja looda, et sul liiga palju plastikut sealt küljest ära ei käi. Sest et nagu kuumutamisest 0 kasu ja see liim hoiab kinni ja siit võib-olla kadusid mingid plastikud ära, aga sellest me ei räägi. Et noh, need on suuremad jupid. Nii et osta lihtsalt mingisugused depotuled või ma ei tea, Lammarist mingi teise auto pealt, sest et see ei ole väärt seda. Ja nüüd siis võtame ette teise klaasi ja siis ei hakka isegi raiskama aega kuumutamise peale. Lihtsalt kohe Dremeliga kallale. Nüüd teeme aja peale või? Ma arvan, tunni aega on valmis. Küll ma arvan, tunni aega on valmis. Tunni aega, et klaase vahetada. Ei, tunni aega klaas käes. Sorry, tunni aega on klaas kuridi auto küljest või selle tule küljest lahti. Auto küljest? Auto küljest on nad ammu juba läinud. Sorry, need pole auto omad, need on Elspeti omad. Ja. Kell on palju. Jälle hakkavad lollused tulema. Kell on. Kell on just. Nii, täpselt nii. Just nii, täpselt nii. Nii. Kuidas sul enesetunne on? Tooge tulesid juurde. See lennukonstruktor. Ei ole. Sa oled lennu suunatädi, ma ei tea. Tädi! Oi. Piip! Oi. No, saad aru küll, mis ma mõtlen? No ma sain aru, mis sa mõtled. Keegi ikka meist aru saab. Lõpuks ülesanne. No. Sa saad siit vahelt hakata seda kookima. No ma ei tea millegi. Elspet, lihtsalt osta uued tuled. See ei ole väärt seda. No. Mitte mingilgi määral. Need klaasid maksid 80 midagi, lihtsalt osta uued tuled. 86 eurot. 86. See käib niimoodi ära. Teadsin seda. Ma ei teadnud, kuidas see ära käib. Kuidas see ära käib? Eestas jah, mul sai vahepeal telefon tühjaks ja see on aega nõudev protsess. Ja nüüd on teine veel. Ja siis... Teine on... Kadgi. Ja siis Rasmus viib need õhtul... Rasmus viib need hommikul koju. Ja peseb puhtaks. Ma jätangi need siia. Kui ta viitsib. Teil on siin nõudepesu masin. Seal on ka kurat. Ja siis homme liimime klaasid külge. Kui sa nagu päriselt 39 tahad näha, sul on Hagen tuned ja sa tahad näha midagi, osta endale pre-facelift tuled, osta endale uued klaasid ja siis võta need luubi klaasid sealt, pane nõudekasse, pese puhtaks. Pane Philips White Visionit sisse. Või Osram Nightbreaker. Sa näed elu lõpuni. Ma Philipsid ei ole proovinud. Sa võid öelda ära ka kaugelt, kas see on sinine kits või kollane kits. Nagu sa näed kõik ära. Ma pole Philipsid proovinud, aga mina olen väga suur Osram Nightbreakeri. White Vision või see, jah, Philips White Vision ikka, jah. Nad ongi valge, ta on valge valgus. Ta ei ole kollane, ta on hästi valge valgus, aga ta ei ole ka sinine. Ta oli isegi lähedal sinised, ongi valge valgus. Ta näeb ilus välja, ta on esinduslik, ta on ilus. Ma olen Nightbreakerit kasutan äikse nunnina ja ma ei mäleta, mis värvi see oli. Aga näitas väga hästi. Mul olid mingi reflektorid ja asjad olid jumala läbi. Niimoodi, et mul oli mingi tavapernid sees, ma ei näinud ninaga nokkida. Panin need... Vist vaheta ketta ära. Oota, fokusseeri.
ja panin Nightbreakerit sisse, ma nägin isegi sõita peaaegu. Ja nüüd lõhume selle ketta ära. Me alustasime kell 12:30, kell on 5 hommikul, aga suure segadusele lisaks me saime vanad klaasid enam-vähem rahuldavas korras maha, tuled jäid enam-vähem terveks, me saime sealt mingisuguse osa seda epoliimi ka kätte. Tegelikult siis väga palju sai seda sealt ära. No, jah. Hästi vähe jäi seda sinna alles. Ja testisime, et uued klaasid nagu istuks sinna peale. Nüüd, kuna kell on 5 hommikul, siis me lähme praegu koju. Rasmus võtab tuled kaasa, klaasid kaasa, viskab need nõudepesumasinasse, peseb need ilusti läbi. Ja siis homme klaasi pole vaja pesta, ainult tuled nõudekasse. Ja siis homme liimime. Nii et näeme mõne hetke pärast. Tada! No nii, järgmine päev ja Rasmus võttis siis vahepeal kodus need tuled lahti, viskas nõudepesumasinasse, eriti just elektroonika. Ma ei saa neid nõudepesumasinasse. Okei, ta võttis endaga duši alla kaasa need. Ja tegi... Saatsin ämma nendega duši alla. Ja mis sa leidsid? Mis seisus need tuled on? See on nagu... Miks ma teen neid? Ma ei tea. Tegelikult on see, et lähitule, siit on näha ka, lähitule reflektorid on ära täiesti. Ehk siis tegelikult peaks reflektorid ka ära vahetama, kuna ma neid üle võtta ei ole, siis ma ei tee seda praegu. Aga sealt tuli otsus, et me ei pane neid kinni nii-öelda korrektse liimiga. Vaid me üritame leida sinna mingi asja, mis käiks kah hetkel, kuni ma saan reflektorid. Ja kui need reflektorid on käes, siis võid võtta eluaegselt kinni liimida. Sa ütlesid, et üks nendest on katki, sest et kui sa loksutasid seda tuld, siis see klõbises, et vardad on katki. Aga ma ei tea, vardad on siin. Kõik täiesti terved. Aga kuskilt tuli mängu 5 varras. Sa vahetasid vardaid neil? See on siis, unustasid sisse või? Ma vahetasin vardaid pirniaukudest. Ehk siis ma lihtsalt raputasin tuld, kuni vardatükid välja kukkusid. Ja just siis ei kukkunud. Oota, mis sa siin mustaks tegid? See või? Ai, seal oli selline äge teema. Et kui ma neid pesin, siis jah, see äär siit, tegelikult peaks olema ka kroom, nagu on siit. Oi, keegi on ilusti kuivatanud seda. Nagu nii tuleb üle käi labiga. Ja üks hetk oli siit järsku kõik must. Ja siis ma sain aru, et siis peab olema päris kõik must mõlemal. Kuni uued need leiab siia samamoodi. Ja nüüd on mustad. Tuuning. Jah. Pro Tuuning LV numbri alused. Ja nüüd siis tänane plan of action on viskame kokku. Võimalikult kokku saada. Võimalikult palju kokku saada. Ja kuidas sa klaasid ette paned? Sürita vahel. Vaatad, paneb mingi silikoni, et nad jääks niiskuskindlad enam-vähem ja siis kuu aja pärast võtta must laiali. Vaatame korralikult kokku. Mina aitasin ka natukene. Ma eile see kaamera peale jäänud, sest et mul sai telefon tühjaks, aga ma aitasin natukene liimi välja kookida. Ma olin ka tubli mekaanik. Hold up, aga sul on vardad küljes, aga sa ostsid uued vardad, et on puruks. Jaa.
What's this? What's this? There's something in the air. Ma teatangi, et ma ei viitsi neid vardaid vahetada. Mis vardad on terved täiesti. Nad on täiesti terved vardad. Jah. Noh, nii tagasi. Vahetaks lihtsalt ära. Mingi seli, ma nägin midagi ikkagi loksus. Aha, see loksub. Võib-olla peaks selle just üle keerama. See annab piisavalt playroom'i küll. Jah, võib-olla see loksuski. Ja siis ma ei vaheta neid vardaid ära. Vardaid ma võin nagu ussi emmi ka vahetada kunagi hiljem. Sulle ju meeldib lakitseda kitsastes kohtades. Jah, sul on õigus. Aga nii on palju lihtsam. Vardad on täiesti terved nagu. Ma tõesti ei tahaks neid vahetada. Mitte, et seda midagi teha oleks, ma lihtsalt ei viitsi. Ühesõnaga, ei tea. 4,5 tundi hakkame klaasi eest ja siis on see, et 5 minuti asja ei viitsi teha. Jah. Ma ei judge'i, ma ka ei viitsiks. Liiga kiire. Tuleb kokku panna. On see veed, et ma ei oska. Mis pidi see läheb siia? Õiget pidi. Ma ei oleks arvanudki. Tegelikult ei tea, et kuidas see läheb sinna. Üks nii hea. No nii läheb. See on nüüd värdis asi siin. Nii. Mineme sinna vahele. Ma ei mäleta, kuidas ma eelmine kord tegin seda. Läheb lihtsalt vahele. Over-engineer. The German way. Jah. Rohkem sisse või välja seda keeramist, siis lõpuks saaks või. Meie, jääb tegemata. Ma ei itsi ka. Okei, lähme järgmises videos. Ta ongi nii pehme. Mitte hullult pehme, ma ei julge nagu lõhkuda seda ka. Mida ma siit üldse katsuda võin, siin on mingid sõrmeiled peal, mis ei ole mine tehtud järelikult, ma võin siit katsuda. Jah. See on kõrgusregull ju. Jah. Ja need on side to side, on ju. Ja üks on ka üles alla vist veits, see teine on vasku parema. Kumb? Jah. Jah, ma näen, milles probleem on. See ei ulatu sinna, see peab teisse suunda regullitud olema. No, juba kuradi parem, noh. See on napiti mahu. Nii flimsi plastik. Jah. Mis iganes ma teen seidest. Aga ma sain ta paremaks. Proovime teise kaudu, noh. Nii. Keera
kaugtulepoolne täiesti kinni ja teine keera meie poole peale. Kinni asi on lähemale, on ju. Ikka ju. Jah. Try not to break something. See ülemine, see kuradi... Ma tean, aga ainult ülemisest keerata sellega, ta ei tee nüüd sittagi. Ei, nagu see kuradi hammakad käivad üle siit. Ma tean, jah. Sa saad seda... Jah. Võiks minu suht lihtsalt siis. No siis tuleb teisega kuradi teha mingi magicut, noh. Teine tuleb poolel ta lahti saama. Sa vaja läbi. Vaata, ma tahan proovida. Proovi. Meil kiiret ei ole, jah. Mingi millimeetrit mäng, nüüd läheb paremaks juba. Siis ma saan ka öelda, et ma tegin midagi, noh. See minut enam ei ole viieni sul. Joo, aga redarit võib ikka paukutada. Päev mitte. Mis krutid nüüd seal? Ma üritan hakkama saada, ma ei ole mingi proff, on ju. Aga ei ole. Ma ei ole õnnelik, on ju. Aga ei ole. Või noh, bestowed with luck. Kas ma võin lihtsalt öelda, et see on katki või? Ei. No mulle. Ei. Kui libedalt tu sul sinna sisse läks? Õigelt. Kohe kui õige asendada käest läks kohalasse. Väga levo. Sa panid sellest äärest ja libistasid sisse, on ju? Jee, ei lähe otsa. Kas sa... Jaa, kas sa tahad maik? Ei, ma tahaks hakkama saada millegagi. Pool lahti, my hold. See oli kinni, see oli nii lähedal, kui see vähegi saab. Oh! Suck it! Olemas. Nii, mis järgmine samm on? Kokku vaja panna. No ma ei võtnud teid lahti, ma ei tea, mis pidi need kokku käivad. Nii. Minu tuled ei ole nii ilusad. Vaata, et see puhas oleks ka suures mahus. Oota, ma tahan ise proovida. No see on aja. Saame siis. Nii, see läheb. Küll lõbus on see, et ma ei võtnud seda lahti ja ma ei tea, mis pidi need käima peavad. No nii lihtsalt käibki või? Ei kõi ju? Käib küll. Ei kõi. Käib küll. Suures mahus küll. Nii ongi. Nii suured vahed ongi või? Jah. Okei, ma mõtlesin, et... Ok. No jah. See läheb siia. Nii pidi on ju. Nii. Üks kumb peaks veel olema, ei või? No, kena ju. Siis on vaja siia neid, on ju. Torx 20 on minu arch nemesis. Ma keeran, ma olen nii palju Torx 20 kruvisid üle keeranud, et mul on Torx 20. Ma tahan sul lasta seda teha nüüd või? Ei, mul on just lahti keeramisega. Ma olen see, kes ei määri midagi. Ma lendan kuivalt peale. X5 sai minu kuradi Torx 20 lahti. See Torx 20 bitist. Just täpselt need akna tõstukit tegin siis ukse polstri pollidna. 120 Newtonit on ju? 220. Tai. Need kondoomid ka. Miks see tubakis seal vahel üldse on nagu? Tükid ja putukad asjad sisse ei rõngiks. Noh, enam-vähem.
Ja nüüd on klaasu või? Jah. Oota. Tundub, et luubid on head. Jõu. Bigsanun, ei see on LED. Pane high beam scanner. Oota, see on nii valge, oota, sorry, stop, ma ei saa vaadata sinna. Nüüd sa pead jälgima, et läheks igalt poolt õigesti. Mis juhtub, kui ma valesti teen? Juhtub palju raha. Ta peab täiesti otse siia peale minema või ma võin kuridi alustada ühest nurgast ja... Ei võid ühest nurgast alustada. Nii, kinni. Kinni. Hops. Ja siit on need torksid. Jah. Torksi poisid, torks 10 mulle meeldivad. Aga mis sa tahad vaikuses teha seda kaadrit või? Ja kui nüüd tahta täiesti korralikult seda tööd teha, siis oleks pidanud panema mingisugust liimi siia enne, kui klaasid peale läksid, on ju. Aga... No pluss oleks pidanud asjad kõik terveks jätma ja siin veel päris palju asju tegema. Päris korralikult tahta teha seda. Aga praegu on good enough. Uued klaasid on ees, vanad on ära. Rasmus paneb siia uued reflektoorid ka ja... Uued pirnid ka ja... Ja siis võib-olla isegi näeb pimedast, noh. Keraamika peale ja... Ma tahan ka endale 39 ju. Kui me enne ütlesime, et see ei ole väärt seda, siis võib-olla natukene on väärt seda. Okei, võib-olla päris palju on väärt seda. Päris ilus. Väärt on, aga kas ise tegemist väärt? Õigemini. Kurat, ma ei tea, palju see vahetus maksab. Küsimus on rohkem selles, et kas see on väärt maksta see raha ja lasta ära teha või ise teha. Ma ei tea, peab uurima, noh. Kui me oleks alkoholi, siis mõned õlled ja õhtule nokitsemine, siis oleks väärt tegemist. Aga kuna ma alkoholi ei joo ja öösiti tahaks ma magada, siis ma ütleks, et see ei ole väärt seda tegemist, sest et kella 5 hommikul siin istuda on päris väsitav. Ja ongi nagu tehtud. Reflektorid sa siia kuradi paigaldama ei tule, on ju? Ma ei usu. Let the light in. Läheb see. Mul oli see, kui ma vahetasin oma E46 Xenoblocki, siis oli Bryan Adams Shine a Light. Võeti teinud kella 2 juba. Kell on 2 või? Jah, What? kella 2. Skäm. No nii, ongi kõik praeguseks meie poolt. Prügikotid kinni seotud ja võib ära visata. Jah. Ilmselgelt see on mingisugune informatiivne video, nii et ma loodan, et sa ei õppinud mitte midagi, sest et kõik, mis me tegime, oli suurema tõenäosusega väga vale. Aga kui sulle meeldis see video, sa võid sellele panna like'i ja kui seda juba teinud ei ole, sa võid minu kanalile subscribe ida. Ma isegi ei oska välja tuua, miks. Miks subscribe ida? Jah. Ma ei tea, saab pullina et näha vahepeal. kahte tegemas asju, mida nad ei tea ja mida nad ilmselgelt ei tohiks teha. Yes! Ja all kommentaarides anna siis märku, kas ma ütlesin ikka E30 K9
või E38? Mina ütlesin Tai pohkuse E38. supakatesse 39 paned. Paest supakatesse 39. Ma ei oska inglise keeles seda ümber teha. Oota, E30 E9 või? Tuleks 8 ja 9 vahe. Paned 8 sulgudes 8. 9 sulgudes 9. 9. Tahad enda lapsele millegi viia? Jaa, talle meeldiks jah. Mulle ka meeldib. Sellest ei jää midagi järgi. Completely stressed.